Oruma, this one that you are cleaning house since morning, what is going on now? Akpan, I dey expect visitor, and she go spend the weekend here. Which visitor is that? Ah, that my babe na Fatima, wey come last week. That fat girl that was eating like elephant. Wetin that one come mean now? Oruma, that girl finish our pot of soup with 12 wraps of fufu the last time that she came. Oh. Wetin come concern you? Eh? You forget say na my money take buy the fufu. Na you buy am, and you know say na me drop money wey I take cook the soup. See, make I tell you now, Akpan, na that girl I wan marry o, because I love am. Oruma, you don't like yourself, oh. How can you love someone like that? You never hear of love is blind? See, make I tell you, once Fatima come, na corridor you go sleep throughout the weekend wey she go stay here o. Where would I sleep at the corridor? Ah, Akpan, you know say this bed no fit contain three people. And you know say Fatima go occupy space. And you no go fit sleep for ground o, because we need privacy. Rai, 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 rai. Oruma, I will not sleep at any corridor. The three of us, we will manage this bed like that. Wait o, wetin be your plan? Okay, you wan follow me and my babes sleep for this small bed so that for night you go fit form or pretend like say you wan change sleeping position, come carry her put for her body, abi? Your plan don fail, Akpan. Na corridor you go sleep, and that is final. Oruma, I am not sleeping at any corridor, and that is final, final. Okay, we go see who be your guy for this house today. We will see now. Okay. Fatima, is it only you that you are going to finish all that egg? Yes, that's how I eat in my house. But the food is too much now, and you are going to finish it. How this matter take concern you now? Na your money dey take buy am. You never chop your own food finish, you dey put eye for another person own. No mind am, my love. Eat and be happy, eh? Sorry, eh, my love. Ah, drink water, drink water, drink water. Ah, you don belle full? Abi ma still go serve small rice come for inside pot? No, no, no. Maybe in the middle of the night. Okay. I need to sleep so that food can digest. Ah, you need that, you need that. Come, come, come. Relax. Sleep, eh? Wetin you wan do? I want to sleep now. See, Akpan, I go wound you. Shebi I don tell you say na corridor you go sleep. So that mosquito will now bite me, I will now have malaria, abi? See, Akpan, you no fit follow me and my babe sleep inside this bed o. Akpan, which noise be that? Is it not your babe that is snoring? Ha! Na person dey snore like a lion wey dey roar so. Oh! Na mess be that? Yes na. Where will she know mess after she has finished one plate of beans and six eggs? Oh! Na mess dey smell like tear gas. And the mess even have taste. It tastes like onions. Oruma, I will go and sleep at the corridor. Don't bother. No, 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 no bother. Joe, make I go sleep for inside corridor. Abeg, you sleep inside. No, no, that is very wrong. You cannot leave your babe alone in the room. Sleep with her, okay? No problem. I will go to No, no, no. You want me to use mess kill me? Is she not your babe? Akpan! Ay! Akpan! You want me to get me one mess? Akpan! If I die for this mess, my spirit go follow you. My spirit go, Akpan, okay, abeg, I will give you something, abeg. Just open door for me, abeg. Something, abeg, just open door for me, abeg. Something, abeg, just open door for me, abeg. Something, abeg, just open door for me, abeg.